Pede mega muabbereng, pede malomo idallemu. Apa tannia je tu sitongenna tauwe mualeng, iko tu malengi alemu. Magai, ulengi contoh, biasa ki mita pameng. Biasa ki mita pameng. Biasa ki mameng. Oh, ternyata kolana tauwe. Iya tu pamengnge natari alati menna. Iyaro alatie untuk balewe ga atau untuk pamengnge? Untuk balewe. Iya ko balewe, Pak, aja tatari meng, alati na batappeang. Iya ko iyaro alatie untuk balewe, kamemi mapanre bale, aja na tatari meng. Alati banna tappeang, kamemi mapanre bale. Jadi iya ko tatari alati metta, tania untuk balewe, cuma pancingami, makanya makkedaki mamancing. Iya tu waramparang iya sidakangnge pancingami, apa makkeda Puang Allah Taala, alengnga siddi uparewaka ko 10. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Mega apa tu tau nasa, balewe, balewe, mati mua tarime. Nah, makanya aja tau jate ko tasidakkaiwi. Makkeda makam je sekke tau kuttu mi harus tas. Justru adanya orang miskin itu karena kita diberi peluang. Makanya to sogie ko mappasusakkai, aja na di tau kasisi matterima kasih ko to sogie, sigilingangi. Sigilingangi. Makanya mengatakan antarkan aja tolli te lo bola temmale idi bawangi magai. Ya ko de natarima itu kasisi sakka tadi nama dosa. Tapi iya ko de natersalurkan sakka tadi tau sogi madosa. Makanya ko nalengi tau kasi-asie natarimai, attarima kasiki nasaba gara-gara alena na de tamadosa. Yo poti di tau sogi tau kasi, terima kasih, Pak. Makasih. Sigilingangi. Tabe, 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 Pak. Tabe kan. Allahumma shalli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur Rasula basyiran wa nasira, qauluhul fasl wa hukumul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi, alena to malebbita Petta Camat Kecamatan Lappa Riaja, pribadi Andi Baharuddin SIP, beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak Kapolsek beserta seluruh anggota, ada beberapa saya lihat pasukan di luar, Pak. Masya Allah. Semoga beliau senantiasa diberikan keberkahan dalam menjalankan amanah, sehingga tempat kita ini diturunkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan dan juga kami takzimi Bapak Danramil, ada beberapa yang sempat hadir di tengah-tengah kita. Yang kami muliakan Bapak dan Ibu anggota DPRD Kabupaten Bone, tadi ada Ibu yang sempat hadir, dan terkhusus kepada juga sahabat kami Satkorwil Banser Sulawesi Selatan, Andi Abbas Rauf Rani. Beliau ini adalah guru saya, senior saya juga. Beliau juga adalah pelapis dada saya di kampus. Luar biasa, sampai hari ini saya bersilaturahmi, bersyukur sekali ternyata ini adalah termasuk kampung beliau. Masya Allah. Dan adik-adik dari Banser dan Patsar ya, insya Allah. Dan seluruh tamu undangan, wabil khusus juga kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, orang tua kita semua, para tokoh adat, tokoh pemuda, para tokoh wanita dan tokoh pendidikan, terkhusus juga kepada panitia pelaksana yang sudah bekerja semaksimal mungkin dan seluruh hadirin dan hadirat, Petta Desa yang sempat hadir, Bapak Lurah mungkin, dan kemudian seluruh hadirin dan hadirat. Juga terkhusus kepada sahabat dan teman kami yang membacakan Maulidul Barzanji, Sirah Nabawiyah. Suara beliau luar biasa. Mudah-mudahan dari Maulidul Barzanji kita bisa mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ibunda yang membacakan ayat suci Al-Quran. Hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya hampir lupa, istri tercinta. Beliau mendampingi saya malam hari ini karena hampir 20 hari saya safari dakwah di beberapa provinsi, baru bisa kembali. Pak Haji ini saya berpisah kemarin dari Parigi, kemudian saya ke Palu. Dia lanjut ke sini. Alhamdulillah, malam hari ini sungguh sangat luar biasa. Lapangan sepak bola ini tidak muat jamaah. Jadi, saya pakai bahasa Bugis ya. Iya, alhamdulillah. Mammauluki atau mammauliki? Hah? Maulid. Sebenarnya bukan maulid, tapi ini adalah maulud. Kalau maulid, peringatan waktu kelahiran Rasulullah. Tapi kalau maulud, orangnya yang diperingati. Ini sudah lewat Rabiul Awal. Masuk Rabiul Akhir, makanya peringatan ke Rasulullahnya. Jadi ya komai, makanya orang Bugis itu tidak kenal maulid. De tu nengka nakkeda tau matoatta mammauli, tuli makkedami mammaulu. Karena maulud itu 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Karena Isra Mi'raj itu masih dihukumi maulid. Nah, makanya ko makkedai maulud berarti peringatan terhadap hadirnya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko maulid wettu jajinna, berarti bulannya Rabiul Awal. Kalau tanggalnya 12 Rabiul Awal, ada juga 9. Nah, tapi Nabitta esso ajajiangenna naperingati dengan puasa. Yaitu Nabitta naperingati esso ajajiangenna mappuasai. Jadi ero Nabitta minggu-minggu mappuasa. De iya na esso Sining mappuasai. Nasaba esso Sining najaji. Makana iyako engka tau mulle macciori Nabitta, nappuasangngi esso ajajiangenna, degaga lasa wedding solangi watakkalena. Itu hebatnya, Pak. Jarang nakenna lasa tauwe. Yako caki nakenna kolesterol, asam urat, tappuasangngi esso jajiangetta, insya Allah. Dan juga itu untuk awet muda. Nah, iya matoae aja napa awet tuai matu. Makanya Kiai Hamid Pasuruan nappaseng ladda tu, appuasangngi esso jajiangemmu narekko meloko mabela pole ri lasae okko lino. Itu. Makanya Nabi puasa hari Senin nasaba esso Sining najaji. Kene Salasai najaji Nabitta, maka Nabi akan puasa hari Selasa. Makanya esso aga tajaji, tapuasangngi. Tapi yang puasa hari Senin tetap sunnah. Magai? Sunnah puasa hari Senin, karena itu puasa sunnah hari kelahiran Nabi. Tapi iya ko engka tau mappuasangngi esso jajiangenna, maka dia mengikuti Nabi, naccioriwi Nabitta, nappuasang esso ajajiangenna. Jadi satu hadis dua hukum. Ini penting kita pahami karena banyak orang itu, Pak, ndak tahu. Nabi itu puasa Senin, yang kedua puasa Kamis. Magi napuasa ko Kamis si? Karena malaikat itu iyaro cataengngi amala madecengnge, esso Kamis si pi nalaporo'i. Millau dongi, nacata. Berdoa, dia catat. Kebaikan, dia catat. Setiap hari Kamis, nalaporo'i malaikat. Di Kamis si nalaporo. Makanya ko millau dongi, usahakan istiqomah. Pak, mega tu tau millau dong, esso Sining millau sepeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Iya. Naseddepa je ulaporo ina berubah ne. Kan begitu. Padami Pak Camat, iya ko tabawangngi proposal iya essoewe, nakkena podangngi makkada Kamis si pi ulo kantoro bupati. De na mungkin tappa cair proposalta, nasaba nappai depa nabawai. Makko matitu malaika e. Mencatat setiap hari Kamis dia lapor. Makanya ko millau dongi ko Siningngi itu dicatat. Selasa dicatat, Rabu dicatat, Kamis baru dilapor. Makanya ibu-ibu, ya ko maccanringi lakkaitta, aja tillau doang. Aja tillau doang. Mega apa tu tanasa, ko maccanring illau dongi. Jangan. Magai, terlambat kammai paddoangeng tellettu. Kan begitu. Esso Sattu nacanring tissengngi, millau doangngi, depa nilaporo, nappa nacata malaika'e. Esso Aha nacata si. Esso Sining nacata. Kamisi pi nalaporo, mesa botting lakkaitta esso Raba. Jadi pekko carana, engka pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala, laijempu langsung Nabitta dengan menggunakan metodologi, yang kedua menggunakan format yang diatur oleh Allah. Sempajang asenna. Iya nasempajangnge de natajang esso Kamis. Iya tajamai makkokkoe langsung dilapor. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Iya ko mappuasai te nanonton televisi, de nabatal puasana. Tapi iya nassempajang te nanonton televisi, pasti batal sempajanna. Orang melaksanakan ibadah haji masih bisa bicara, masih bisa berjalan, tapi orang sholat tidak boleh. Magai, satu-satunya ibadah yang diformat khusus, de naweddingi campuru nasaba Puang Allah Ta'ala mewa siolo. Tania malaikat. Iya ko engka masalata, sujud terakhir, minta ilaleng sempajang monroi mangillau, magai, langsung tembus tanpa menggunakan perantara malaikat. Iyanatu ampai sininna jama-jamangnge engka maneng sempajang dappiriwi. Kega? Doa musafir ada, tapi kenapa ada sholat sunnah musafir? Doa taubat ada, tapi kenapa ada sholat sunnah taubat? Nengka na doa taubat. Kenapa? Ya ko paddoangeng menunggu waktu. Kalau sholat tidak menunggu waktu. Musafir, meki jokka esso Sining, rewaki esso Raba. Na depa tu nilaporo paddoangeng, tangkani rewa. Kan Kamis dilapor. Makanya Rasulullah mengatakan komunikasi langsung dengan Allah tanpa perantara sempajang. Kenro illau, aja ni saliwenna. Ilalenna sempajangnge tonroi mangillau. Di dalam Al-Quran, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab." Mattangangngi Nabi Zakaria tettong okko mihrabna, massempajang, okko ilalenna sempajanna mangillau, langsung dikabulkan oleh Allah. Aga paddoangenna? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Langsung dijawab, "Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab, annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas shalihin." Na mega apa tau purapi mabbere selleng nappa millau doang, oh, terlambat ki, Bos. Terlambat ki. Meki lao Jakarta, olengi contoh, meki lao Jakarta, mangotoki, mungkin sampai, tapi 2 mpuleng. Makkappala waeki, 3 malam. Mappesawaki, 4 jam. Ko meki masija, appesawaki, mungkin 4 jam. Tapi ada yang paling cepat, attalipongi. Tidak mengenal waktu, attalipongi langsung. Dan Allah ketika kita menghadap, tidak ada protokolernya. Dena pada ko bupati melo yonroi mangolo, mesti ilaporo ko ajudanna. Tette siaga wedding attama, antri topi, niga wedding ipatama. Di dalam kita dibatasi, padahal na patacama, makkeda protokolle 10 menne, wah, batasi. Kalau berdua-duaan dengan Allah tidak ada batasan. Cuma cari waktu-waktu yang istimewa, yang memang Allah membuka pintu langit. Kega iyaro? Malam 1 Rajab. Magi na istimewa malam 1 Rajab? Nasaba nurna Nabitta ipatama ko wettanna indo'na Sitti Aminah. Itu di malam 1 Rajab. Makanya malam 1 Rajab pintu langit dibuka. Itu sampai berdoa tembus ke arasy. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga, malam 9 Zulhijjah. Yang keempat, malam 10 Zulhijjah. Yang kelima, malam 1 Syawal, malam Lebaran. Yang keenam, malam Lailatul Qadar. Dan juga malam Jumat setiap pekan. Nigi-nigi tau de natinro, nasa gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani Guru Sakumpul Martapura. Nigi-nigi tau de natinro ko ennengnge wenni, makkasiwi-siwenni bujur lao ri Puang Allah Ta'ala, mappammulai labunna matanna essoe, gangka tamana mompona pajara subue, hanya beribadah karena mencari ridho. Ya ko iya tu tauwe mate, pasti tedde wujuna ko ilaleng kiburu. Itu dijemput langsung jasadnya. Dan itu terbukti kepada gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Ketika beliau wafat itu jasadnya hilang. Saya tahu beliau hilang nasaba gurutta Pasuru Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum almaghfurlah. Guru kami dan yang saya tempati pondoknya mengabdi. Alena podanga langsung makkeda, "Iya tu gurutta, purana mo upalenna tadde toni sa napawalungi." Lau bukka kain kafanna, hanya kapas yang ada di dalam. Dan itu murid langsungnya Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura. Nappasangeng memetto, akkasiwiakko ri ennengnge wenni, aja mupatinroi matammu mencari ridho Allah, najempu langsung ko de natenra itana watakkalena iyatu tau. Itu wasiat beliau. Ini ilmu langka, Pak Bu. Ustaz itu susah amalkan, nasaba melo makkatobba. Ko siwenni de natinro na makkatobba ko baji, malasa nyareng. Makanya saya kasih tahu, itu agak berat. Siapapun yang bisa mengamalkan. Namun tanya ustaz. Makanya banyak orang-orang tua kita dulu itu hilang di kuburannya. Kalau jasadnya mau terjaga, tanah tidak akan memakan jasadnya orang yang membaca Suratul Mulk satu kali setiap malam. Makanya Suratul Mulk itu disebut dengan surah Al-Munjiah. Tabacai tabaraka setiap malam. Cicemmo, maka jasadnya orang itu akan terjaga. De nanrei tanah watakkalena. Ini amalannya pendek-pendek itu. Tapi makkeda, "Oh, malampe mupa itu, Ustaz." Ada yang paling pendek. Kega? Pegaiwi salawat tallo ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magampang ni ero di. Ya ku iya mo perlu de tulle jamai mate bawanni. Iyaro Nabitta dua, Pak. Pertama, Nurun Muhammad. Tapi bukan asma itu. Tania aseng. Asenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Maccahayami nurna Nabitta, iyampa yaseng Nurun Muhammad. Aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Alifu, ha, mim, dal. Iyanatu napakkeasengi termasuk ulama-ulama kita dari Bone itu mengajarkan itu dalam tarekat. Alifu, ha, mim, dal. Kenri monro, okkui sempajang. Yako tettongi tauwe huruf alif, yako roko ite huruf ha, yako suju ite simbol huruf mim, yako tudang ite simbol huruf dal. Tulisannya Ahmad. Iyanatu nakkeda iyaro Ahmad sempajang. Magi nakkeda Muhammad massempajang. Kan mega tu pappateppu-teppunna tomatoa riolo to. Makkeda, "Kega yaseng sempajang, kega sitongeng-tongenna sempajang, niga massempajang?" Wah, de nanirissa bali. Nasai lao matareka ko bola. Makkadaro tu mubella linromu, dega mulolongeng ko de misseng iyatu. Nah, biasa mega makkoro di. Tapi rata-rata tau mabbicara make itu tau de nassempajang. Sappami poli. Ya, nengka tau makkeda, makkadaro tu mubella linromu, dega mulolongeng, tapodangi makkeda taniaga pe pallolongeng kongka na bellang. Tapoda bani ro. Ha? Iya. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, ulama kami dari Sulawesi Selatan, Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Makkedai, yako engka tau makkeda makkadaro tu mubella linromu degaga mulolongeng, podangngi makkeda taniaga pe pallolongeng kongka na bellang. Nappa napasengeng gurutta, podangngi na, itimbang makapae, tenritimbang anu de. Iyako engka mujama, engka itajeng. Iyako degaga mujama, degaga itajeng. Apa dong, Pak? Tabe. De to tu nanre ustaz ko maccarama. Tabe. Jadi, yang penting tajamai. Kerjakan saja. Magai, iya tu sempajangnge de to gaga tau sukku, namo ustaz, de nasukku. Pak Imang, de nasukku. Magai, nasaba tellu ki lalenna sempajangnge, baca, paringerrang, kedo, melo ipakanjaki maneng. De namungkin makanja tellu-tellunna. Mangajiki lagi, bacaimi bawang dari salah. Apalagi ko to massempajang. Engka tau macca maringerrang, tapi de namakanja bacana. Engka to tau maka kanja bacana, tapi de namakanja paringerranna. Engka to tau makanja bacana, makanja paringerranna, de namakessi batena massempajang. Namo roko de to nalempu. Maddupa-dupang. Makanya tiga kesalahan dari situlah, ko to pura mabbere selleng istighfar ki akkatellu. Nasaba tellu dosana tau massempajang. Dosa lapaleng, dosa paringerang, dan dosa gerakan. Ini penting tapahang supaya aja na assalamualaikum, assalamualaikum, lupa dimasuk. Tapi de to gaga ko di. Kami tonga to tu tau pak lao masigi, tau makare pakama pita na lupa tama. Pak monro jo matole. Gaga maddarumpu matteru. Tapi saya orang NU, Pak. Saya Nahdiyin. Nahdlatul Ulama. Diberi amanah menjadi ketua tanfiziyah pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Itu juga musibah. Tapi saya kasih tahu bahwa di NU itu tidak semua mengharamkan rokok. Bahwa bukan haram mutlak. Magai engka paharangi pelo'e karena rumpunna. Karena mengandung racun. Tapi bisa memang diterima. Aga nasa tau panrite ko mappalabai pelo'e, nasa iya ko rumpunna pelo'e naharang, pekkoni pe rumpunna kena leppo motoro'e. Nangka mato racunna iyaro. Jaji metokko makkeda harang, de naga ustaz mammotoro lo makkatobba. Pekkoni rumpunna kena leppo oto tare. Itu mengandung racun, berarti juga diharamkan kalau asapnya. Sehingga dia mengatakan haram pada tempat umum, haram untuk anak-anak, ibu hamil, dan orang yang sakit. Itu alasanna, Pak. Jadi saya tidak merokok, de wappelo, de wattole, tapi tole ko di, tenia pelo. Iya, kalau ku anu, pada mero nak makkeda accioki, iya ko kui Bone makkeda akkacoeki. Itu. Jadi, iya tu Bone de gaga lokana, ottimi. Itu bahasanya. Iya. Makanya saya itu tidak anukan, tapi iya pattole'e, iya ko napahang iya sengnge tole, insya Allah mabessa makkamaja sekke. Magai, de tu gaga pattole tuni tolena lettu timunna. Engkaga? De gaga. Iyana melo ndapi timunna nabbeangi. Bettuanganna waramparatta aja tanre maneng, abbeangi sesa. Tapahani? Iya, iya nangka pattole masekke, tania pattole iya tu. Itu maknanya. Jaja taiso manengi. Iya na macawe na nabokka limatta tabbeni. Bettuanganna waramparatta jangan dimakan semua, bagikan ke tetangga. Sebelum kita kaya, assidekka memenni. Apa iya tu tau kasiasie, maega ladde nilainna passidekkana. Iya tau sogie, madodong. Magai, palengi contoh. Iya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu. Berarti 50 persen waramparanna nabbereng. Iya ko engka tau sogi engka dina 1 miliar, siaga pa nassumbangeng nappa wedding pada sumbanganna tau kasiasi onna, 500 pa juta. Iya. Kan mabbilang persenmi, makanya Allah tidak melihat yang kau sedekahkan, nilainya yang Dia lihat. Makanya man lam yasykur kasiran falam yasykur, man lam yasykur qalilan falam yasykur kasiran. Nigi-nigi de nasukkuruki cedde'e. Nasaba okku itu ku musukkuruki tu cedde'e, nilainya besar sekali. Nasaba nilai nita Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka tau kasiasi na 10 mi sebbu dina nasea bere banni de nasiaga ja kasi to engka nakolengi kasi tau itu bere banni batang banni masigi 10 sebbu iya mitu diku. Berarti 100 persen waramparanna nabbere. Iya ko engka tau sogi 10 miliar dina ko bangnge nabbere maneng pa iya tu nappa wedding pada yo na to kasiasi. Iya. Karena nilai. Jaji aja tabangga makkeda, 1 miliar dina, 1 juta nabbere, lau kala yanu, de tulle kala na hanya 0,01 persen tu mabberengnge, na 50 persen tu nabbere tauwe. Makanya sebelum kita kaya, sedekah memang. Katong toji tu tau maka sekke. Kikkiri gella tembo rakko kalabo cekko. Tapi de gaga ko, de gaga ko, uku rumung-rumung kamu. Mabessa maneng ibu-ibu ko Bone, apalagi sabara ko matinroi. Ah, Rasulullah itu nurnya. Yasengngi Ahmad. Iya matotu nakkeda yasengngi tau. Yasengnge tau ciddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Kega riasengnge tau? Lanro alewe jolo. Polokko apie. Maga simbolna apie? Tettong. Polokko angingnge. Maga simbolna angingnge? Roko, huruf H. Polokko wae. Maga simbolna wae? Suju, itu huruf mim. Tanah, tudang, itu huruf dal. Tulisannya Ahmad juga. Jadi api, angin, wae, tanah. Appa sulapa, tudang maneng. Iya matotu maddekke okko sahabatna Nabitta, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Iyanatu nengka ko melo lao sompa tae biasa tau Bonewe napaggurunna. Makkeda ko meko lao sompa na engka pakeang mupake. Tania baca-baca, pakeang. Pakei Abu Bakar tettong riolo. Ali ri ataukku, Usman ri abioku, Umar ri monriku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun. Wah. Pana pake. Mega mapala yokkoe. Maega. De napahangi, nasengi baca-baca. Padahal makkedai tau panritae pakeang. Ayasa pakeang, de nibaca, de naleppakengi lillah, de nacorei pena. De nipau, ipigau'i. Abu Bakar tettong rioloku. Abu Bakar itu As-Siddiq, pajokkai lempu'e na. Iyanatu ampai ko mammaulu ite batangutti patettong, nasaba de tu ga batangutti majjekko. Iyanatu nakkeda tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanrei ri indo ambo temmappasiliangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae namega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat. Itu yaseng Abu Bakar. Ali ri ataukku, magai, iyatu Ali karamallahu wajhah, dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Sipa'na Nabitta, aga, matanre siri. Namakanja teppa'na. Makanya sadidal haya. Oh, matanre siri Nabitta. De nalai gagai ko de nialeng. Iya nengka nabbageang tauwe de memang nateppa sibanna tu, nasahaba'na tu napatuju. Jadi, iya ko meki maccori Nabitta, atanre siriki. Aja tale gagai ko de nialeng. Ketau mammaulu aja tallagai tello. Mabbage-bage tauwe, ciddi natala. Pak mega to tu tau nalai ciddi taro ko tasa'na nakalepeki ciddi. Nappa makkeda takkalamu. Tania pammaulu itu pammaulu maulu mi. Itu Sayyidina Ali. Magi niaseng karamallahu wajhah. Abu Bakar As-Siddiq nasaba nabenarkangi peristiwa Isra Mi'raj. Aga naseng? Dia ko Nabitta paui, namu iya se'na ipaiya tu atapparito. Sayyidina Ali disebut dengan karamallahu wajhah, yang dikeramatkan oleh Allah wajahnya, karena selama hidupnya dia tidak pernah melihat kemaluannya, sehingga Allah keramatkan wajahnya. Itu ampai sebut karamallahu wajhah, ayo pu idi namonu nate metu mita. Sampai malasa. Yang ketiga, Usman itu ri abiona, magai, simbol kepintaran dan harta. Sogi itu agama okko atauwe pon ri abiowi waramparang. Bettuangenna tuli patujui jo agamae, Puang Allah Ta'ala pemurusi lino. Iya ko murusi agamae, pasti maccio lino. Ini tu napasangeng, alempu ko mbo, tanre siri ko, ko kamponna tauwe, pakanjakiwi, kemudian agamamu mupatuju. Iya ko murusi agamana Puang Allah Ta'ala, insyaallah maccio tu linomu. Iya ko mattaneng ase ko, maccio tu serri e tuo. Tapi iya ko mattaneng serri ko, de tu natu asewe. Artinya, iya ko agamamu murusu, napaccioreng ko linomu Puang Allah Ta'ala. Pak makkedai, iya ko murusi agamaku, iya murusi linomu. Itu janji Allah. Tannia galakna te makkareso nasogi, Pak. Iya ko galakna te nakkareso nasogi, de nagacca yolo sogi burukko balabuhangnge pare-pare. Tattellu sa werra nessana lariang topa. Lettu tettengnga benni mattajeng panumpang. Ini awatangeng mani pasogi te, de nagacca yolo sogi. Pammotoro tassie. Pattassi gabae. Lettu tette 11 wenni mattassi. Dega nasoroseng. Dari cappu mi napake mabbengkele motoro. Tapi de to nako ko Bone, de nako ko Bone. Hah? Makoto? Na de na barakka. Iya na de na barakka, apa yasengnge barakka kualitas, bukan kuantitas. Tennia eganna. Engka tu aga-aga maega pole tapi dessa kadaga yalli nacappu. Engka to tu aga-aga de to nasiaga engkana tapi engka nita mata. Magai napabbarakka i Puang Allah Ta'ala. Makkuami tu. Ini gare kongka di pasogo, de to gaga ko. De to gaga cale. Hah? Oh, de to gaga. De to dia gaga di. Alhamdulillah. Tapi upedangi cale, de tamadosa ko masogo. Tau mattarima de to namadosa. De, Ko engka ustaz makkeda madosa ite ko isogo, de gaga dosana itu. Pura nubukka hadese, de gaga. Tau isogo siba tau massogo, de namadosa. Makkedami haddese, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar," tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. Iya. De namadosa. Tamami naraka. Magai, apa iya ko madosai wedding toba. Makanya hadis itu menyebut finnar. Mesti ditau. Pada mitu, Pak, mabbangung masigi e. Tepada sehat desana. Makanya, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangung masigi okko lino, namo padami rajanna sera dongi, lai bangungangi istana okko ilalenna suruga. Namo de nassempajang. Namo de nassempajang. Na iyamiro ijanciangi to mabbangung masigi, tania to massempajangnge ijanci bangungang bola. Nengka tau de nengka nalo masigi, Pak, tapi engka sumbanganna tama ko masigi, tatta engka bolana ko suruga. Ibangungang hotele, na Puang Allah Ta'ala janciwi, demi natama. Kan makkedani haddesa e, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." De nakkeda pada halal jannah. Lai bangungammi bola ko ri laleng, yako de nassempajang, de natama. Jaji engka bolana de nonroiwi. Tapi yako pabbere jama de nassumba, tama de ga nonroi. Makanya di dalam dalil selalu disandingkan, tuli pasideppe, "Aqimis shalah wa atuz zakah." Magai, assempajakko mutama, assidekkako nengka monroi. Itai gare ko megai gunana tauwe, Pak. Aja na to mabela mala dasar, sarang walet. Eganna ibangung okko Bone. Siaga angkana? Sekitar 400, 300 juta. Kalalo sitengnga miliar. Ibangunga bola wale'e, de nengka wale makkibua bola. Maddatu juta yang magai, nasaba nilainya besar karena dia punya manfaat. Iya. Karena liurnya mahal, sarangnya mahal, maka marlomba-lomba tauwe makkibbuarengngi bola, nasaba mega kegunanna lao padanna rupa tau. Tapi ite gare burung gerejae, kaka makkibbuarengngi bola. Degaga. Tau mi tuli sappa onrong ko tu makacili, makacili, kenro-kenro monro tuli lallu, makotitu to masekke. Iyanaro tala dasar. Iya. Tapi ko engka burung gereja ko masigi, burung muallaf iya tu. Ini selleng. Itu kita ambil pelajaran. Nappa nia tu tau mabessae, Pak, de nengka na kasi-asi. Engka ga tau malabo ko kampong ta kasi-asi, dega. Dega. Tapi ya ko kui tasawuf itu, de tu ga tau masekke. Saya ngaji tasawuf itu lebih 10 tahun, itu ndak ada bab kikir itu. Ya, ko engka tau makkeda masekke, berarti itu bukan tasawuf. Yang ada di tasawuf itu tamak, bab tamak. Jadi, de tu ga sitongenna tau masekke, tau magala millau. Mega. Jadi, engka tau makkeda masekke, ya, iko metu magala millau, aja nagare millau, tanda de na masekke. Saya pernah tanyakan, "Kak, magi na dega bab masekke ko tasawuf ya?" Makkeda gurutta, "Orang itu sudah dicukupkan dan dilebihkan rezekinya, tidak ada yang kurang. Makanya ndak usah minta, cukup kau bersedekah." Nasaba iyaro dalle'mu ko Lauh Mahfuz mega, engkai tarokko koro, memi mukodo supaya no. To, biasa ki mita oto tangki. Mobil Pertamina. Siaga litere solar nalureng? 5000. Magi pe naleppa ko Pertamina malisse solar? Hah? Mana campura solar? Na 5000 litere solar nalureng. Nasaba degaga sala pulukko tangki loppo, lokko tangkinna masinana. Makko matitu dalle takko Lauh Mahfuz, ko de takkibbuarengngi laleng, de tu nanolokko lino. Jadi, iya ko engka di 2000, salah-salang. Iya ko pabbalu 2000 nassidekkang, mappettu-pettu tu pangellie, nasaba salah-salang. Iya ko 100.000 pipa. Iyanatu nakkeda pede. Megai muabbereng, pede malomoi dallemu. Pa tanniaje tu sitongenna tauwe mualeng, iko tu malengi alemu. Magai, ulengi contoh, biasa ki mita pammeng. Biasaki mita pammeng? Biasaki mammeng? Oh, ternyata kolana tauwe. Iyatu pammengnge natari alati menna. Iyaro alatie untuk balewe ga atau untuk pammengnge? Untuk balewe. Iyako balewe, Pak, aja tatari meng, alati na batappeang. Mana mai gare? Iyako iyaro alatie untuk balewe, kamemi mappanre bale, aja na tatari meng. Alati banna tappeang, kamemi mappanre bale. Jadi iyako tatari alati metta, tania untuk balewe, cuma pancingami, makanya makkedaki mamancing. Iyatu waramparang iya sidakkangnge pancingami, apa makkeda Puang Allah Ta'ala, alengnga siddi uparewakako 10. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Makkuani tu. Mega apa tu tau nasa balewe, balewe, mati mua tarimai. Nah, makanya aja tau ja te ko tasidakkaiwi. Makkeda makam je sekke tau kuttu mi harus tas. Justru adanya orang miskin itu karena kita diberi peluang. Makanya tau sogie ko mappasusakkai, aja na idi tau kasese matterima kasih ko tau sogie, sigilingangi. Sigilingangi. Makanya mengatakan ata, antarkan, aja tolli ite lao bolata male, idi bawangi, magai. Iya ko de natarimai tau kasese sakkata de na madosa. Tapi iya ko de natersalurkan sakkata idi tau sogie madosa. Makanya ko nalengngi tau kasi-asie natarimai, attarima kasiki nasaba gara-gara alena na de tamadosa. Yo, pati di tau sogi, tau kasi, terima kasih, Pak. Makasih. Ya. Sigilingangi. Itu gaga ko mai. Degaga mengaku. Saya kembali. Makanya Nurun Muhammad, iyanaro makkeda Nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri lahireng. Itu Nabitta. Makanya Nabi Adam itu kan massalawa. Wettunna isuro kawingi Hawa ko suruga. Aga maharna? Tennia ulaweng, tapi salawat 11 kali. Ibu-ibu, podangngi, tasappai salawatna Nabi Adam, iya ko bunga motoki atau meki matinro, tabacangngi lakkaitta. Iyanatu yaseng sisumpu salawat nikah batin. Iyana iyatu nabaca makkunraie dena baine lakkainna. Tapi de upaggurui. Pak engka ibu e. Itu salawat. Engka tu salawatna Nabi Adam. Nabi Adam itu ada tiga salawatnya. Salah satu salawatnya Nabi Adam itu pabbura mata. Ya ko bangi te nabaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, pasitumpui dua kanuku indo limatta, nappa timokku ingatta. Tabacai, "Marhaban bika ya habibi qurrata aini ya Rasulullah." Tassussuang ko matatta katellu. Dena buta matanna itu tena riwal ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Gitu. Ya ko de tapalai, pakai yang kedua. Ya ko majjenneki, ko majjulu matai, tabukkai matatta. Kemudian sentuhkan air. De nabuta matanna itu tau. Supaya pandangannya selalu terang. Ya ko de mau patullei, pakai yang ketiga. Ya ko mangajiki, nengka ayat taruntuk ko Korangnge, Samiun Basir. Leppangi, tapalenna indo limatta lele wali okkoro dua kalimat, Sami dan Basir. Nappa tapatama ko kadangatta, tas bacangi salawa, nappa yassussuang ko matae. Nappa igatta lao monro ko docile ni tanra cedde, nappa ibaca la haula wala quwata illa billah. De nabuta-buta itu tede to namataru-taru nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya ko demo patapalai, pakai yang keempat. Loki ko toko kacamata mangukuru nappa tawaja. Yang terakhir itu. Makanya salawat kepada Nur Muhammad, salawatna nokko nurna Nabitta, yasengngi salawat Jibril. Makanya modelnya fi'il madhi dalam kaidah nahwu. Kenapa fi'il madhi bentuk lampau? Nasaba depa najaji ale mallahirenna Nabitta, salawaki memang. Makanya pada mahallul qiyam itu kita baca sallallahu ala Muhammad. Tania Allahumma salli. Ya ko Allahumma salli ala Muhammad itu fi'il mudhari, sekarang dan akan datang, berkesinambungan. Kalau sallallahu ala Muhammad itu fi'il madhi, bentuk lampau. Karena nurna Nabitta isalawaki. Dalilena, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya. Baru wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Taurat, Injil, Al-Quran, Sabur itu belakangan. Nur Muhammad yang pertama. Iyanatu nakkeda, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Degaga tau matoatta tu riolo nakenna lasa makalelleang. Pa iya ko melo i manre, najeppu nanrewe nimmaui jolo. Nabacangngi salawa. Nappa napoda laleng, nattokangngi ati, "Polokko ko Nuru Muhammad ipancaji. Iya polokko matokko Nuru Muhammad, tama ko musiruntu nurna Nabitta muancaji pabbura." Degaga tau nasolangi anre ko iyatu nabaca. Iyanatu nakkeda, iya ko meko manre na alai pabbura. Detu nalasaiko. Iyatu napake. Memmanre bembe, memmanre sapi, silahkan pakai itu. De nakenna kolesterol ko iyatu napake. Itu kuncinya. Tapalani. Mabbicara ogi mi, akkada banni, "Polokko ko Nuru Muhammad ipancaji, iya polokko matokka Nuru Muhammad. Tama ko musiruntu nurna Nabitta muancaji pabbura." Iyanatu nimmau jolo, makkadai alai alusu'na, nappa monre kassara'na. Itu pakaianna to matoatta riolo. Agi-agi tu pasti nimmau jolo itu. Yopo idi mana monri, yasemmi mawari ko immau. Sebab de napahang. Ilmu ulama dulu itu sudah tembus ke ilmu hikmah. Kita baru tataran ilmu fikih. Makanya istilahna to matoatta pemmai. Tadi Sohibul Bait, saya mengucapkan terima kasih, dijamu luar biasa sedekah beliau. Upodangngi, magi di ogi na to mabbaki, tuli makkedaki itu supaya malebbi, bukan itu. Iyaro ku iparibaki agagae, itu ada hikmahnya. Ya ko melo ite malai mabelae, itu naputara bakina. Kenapa? Ya ko engka tau manre, na de nale ku yolona, melangkahi makanan yang ada di depannya, naurusu padalle'na nappa wedding nalolong. Tapi ya ko engka tau nakkuemi yolona nala, de nala iyaro mabelae, maka ita iyatu tauwe, tauwe tu murusukangi dalle. Ya nengka agaga tette tuli ingerang. Kapo tu tau manre pades kapatoroi limanna. De to gaga koe. Makanya kalau makan aja, pada miti di makkunraie, ko manreki aja tabukka i timutta kalau mengunyah. Iyami ko timpuki tabukka timutta, pemmali tu ibukka timue ko makkemai tauwe. Ko makkunrai laki-laki tu hanya bunyinya yang dilarang. Itu, Pak. Magai, ya nengka makkunrai ko manre narapa mo timunna ko makkemai, hanya rahangnya yang digerakkan, botting paru tu lakkainna wenni-wenni. Tapahangi? Iya ko de tapahangi, iya tu timu riase'na makkunrai, iya ko rapa iko manre, namu iya tu timu riawana rapa to. Tapahangi? Makunru tongangi ko de tapahang. Makanya orang tua dulu selalu mengatakan pamali. Namo tu majjello makkunraie, yatte to pake pajjello'na, tapi isuro pake indo limanna. Nasaba kapang najello anakna namasussa, itu tembus sokko jantunna dan itu menjadi doa. Iya ko indo limanna, namo masussa, de to nakkasolang. Itu penting. Makanya ulama kita dari dulu, pada muya tu, Pak, magi ni atte makkunrai meddangi lakkainna manre. Alena jolo manre aronewe, manre pi lakkainna nappa manre. Magai, wanita itu tidak akan diceraikan oleh suaminya. Itu barakka'na. Iyanatu nakkeda aja mubukkarengngi laleng assarangeng alemu. Itu banyak yang tidak tahu. Itu ilmu hikmah, Pak Bu. Ulama dari dulu, kenapa tidak boleh menjadikan pakaian sebagai lap? Matangangi pake gagaini allulukang, itu menunda rezeki 40 hari. Atau di kitabnya Imam Sarnuji. Ada semua itu. Namega makkunrai ko male cangkiring, kaunna daster, dasterna nagetteng, langsung nalulukang. Jangan. Magi ni atteangi manre liu konro tinroe, utamanya anak gadis. Ya nengka anak makkunrai manre liu konro tinrona, itu tertutup auranya. Sehingga wedding jaji 30 taung iyatu de nalakkai. Iyanatu nakkeda pemmali. Kalau pamali itu ilmu hikmah, kalau haram itu ilmu fikih. Jadi laranganna ilmu hikmah pamali tu. Iyanatu nakkeda pemmali gattu sessae saliweng bola mabbenni nasaba nonroi jing. Iyanatu nengka tau maderri mapeddi arona na langsung mate. Itu jin pakaian. Larangan itu ya, tengi massering okko bola ko wenni. Jangan menyapu di malam hari karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanatu nassabari namapella yonroi bolae. Namoi pajala kipas e, tetap tuli mapella hawae. Itu karena sering menyapu di malam hari. Malaikat rahmat itu keluar. Itu orang tua kita dulu itu sudah tahu betul. Dilarang sandar di daun pintu. Nasaba nengka tau sandar ko daun pintu e, magampang nakenna setero tau itu atau serak kejepit. Yang kemudian yang kedua, ya konna kenna ilasa marejji borae. Karena ada jin di belakang pintu itu namanya rihil ahmar. Dua onronna tu, imonrinna pintu sibawa ku ilaleng WC we. Makanya ko engka tau bongo ko WC itu jarang salama. Itu karena rihil ahmar itu. Itu orang tua kita dulu sudah paham betul karena dia sudah mempelajari. Engka istilahnya cappu araba dan dipakai semua itu. Makkeda Jawa Rabu Wekasan. Engka mi kesalahatta idi. Nasaba sininna cappu araba e maja maneng. Padahal hanya sekali dalam satu tahun, itu di bulan Safar. Rabu terakhir bulan Safar disebut Rabu Wekasan. Ko Jawa, makkedaki dicappu araba. Magai? Nasaba iyaro esso napaturung ya balae Puang Allah Ta'ala 320.000 dari langit ke Lauhun, dari Lauhun Mahfuz ke langit-langit dunia. Dan itu musibah berjalan selama satu tahun. Jaji makkeda aja mau pabbottinna. Magai, iyatu esso nonroi no abalae. Tania esso maja, kebetulan mi pada saat itu ditakdirkan bala turun. Pada ko engka laleng makkeda aja tu benrena masigi mola, magai, maja, tania lalengnge maja, engka asu mimmana koro patoa-toa. Itu kuncinya. Cuma kadang kita itu ndak paham arahnya. Larangan-larangan orang tua itu luar biasa karena dia belajar sama Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi, ulama ahli hikmah yang pernah masuk ke Sulawesi Selatan dan mengajarkan ulama-ulama kita, utamanya Bone dan Sidrap. Itu magguru tau panrita itu, Pak. Yo pi de namunri itu kitta, tuli kitta hadis e, baca tuli mappangewangi matteru. Iparotes maneng bang itu asyhadu, naseng asyhadu, asyhadu, padahal de nalo masigi. Iya. De to kana metta ladde na maccerama. Pas sijam. 1 jam ini. Tambai pi. Oh, iya. Makanya nurna Nabitta itu yang kita salami dengan mengucapkan sallallahu ala Muhammad. Tapi engkau pasangan. At-tahiyyatul mubarakat shalawatut thayyibatu lillah. Ko iyatu ibaca ku ilaleng sempajang, leppangi gangka iyaro nasaba magai. Itu pahala haji dan umrah satu kali ganjarannya. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Itu pahalanya sama kalau kita ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Itu pahalanya pada ko to siruntu sininna walli engka ku ilalenna lino. Iyanatu ampai to leppang. Iyanatu nakkeda tau panritae, niga mubere sellengi, kenroi bere sellengi, kenroi lettu. Cuma banyak orang itu napasisambung-sambung, tahiyatul barakatuh, awe. Aga je tu masalah. Allahu Akbar. Mana kepassempajang de nakedo timunna. De nassa sempajangnge ko de nakedo timunna. Menurut ulama fikih semua sepakat, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. De gaga sempajang essa ko de nakedo timu. Makanya itu massau-sau. Allah. Seperti itu. Yang dilarang sawis. Malliwengnge. Pakatun, pakatun, Allahu Akbar. Enggak. De nawedding itu. Sawis itu ndak boleh. De to gaga koe. Alhamdulillah. Ah, makanya meki teladani akhlakna Nabitta, ciddi ba sipa'na Nabitta tala, amang kampong. Amang okkoe, Pak Camat de nanassu, komuni kantoro e monro. Pak polisi de namasessa kasi, de namalasau lu jassa, de naga kara-kara napattu, ciddi bawang, aga. Aja musussaiwi padammu rupa tau, iyaro bawang. Iya tu bawang kuncinna. Pu Imang, aja tasussai makmutta. Maka lampe bacana cerroko, tenre nutuna te makkona toli engka mopi lago. Aqimis sholata dilu. Owe. Yako massempajang ceddi na atena kulu Allahu. Sanna mancaji imam, oh, nale makai lampe. Aja, makanya Rasulullah mengatakan, ketika engkau menjadi sholat berjamaah dan menjadi imam, pendekkan bacaan. Jangan sampai sholat ini orang salahkan sholat. Iyaro Nabitta de namelo ko sempajangngi salahkan, agama isalahkan. Magi Nabitta natellumpenni berturut-turut mattarawe nappa de nalao. Makkeda Nabitta wissa kada mutajenga, tapi matanekka narekko memberatkangngi lokko ummakku. Itu pemimpin yang hebat. Itu Nabitta. Matanai, padahal tinggi pahalanya. Tapi makkeda Nabitta matanekka, aja kamma iya kasi mujama namatungka-tungkaini, namarejjini mujama puasai ko esso. Itu Rasulullah tidak menginginkan itu. Pu Imang, tapi makmungnge aja to susai Pu Imang. Nappai tellu ayat nabaca tuli makkedani, "Ahem. Ahem." Lima semme bettuanganna rokono. Tau kunru to iya tu. Lakkai, aja musussai bainemu, musuro maccenne de malengngi di balanca. Makai garupana memang de, sappani kaju, sappani bale, sappani degaga na setor, ta 10 sabbu na setor siulang. Lakkai makkena pabbunu bainemu. Nangka lakkai tamakkoro, Bu, bacangi surah Yasin. Baine aja tasussai lakkaitta. Makkebbi, makkebbi deni jampangi. Kada mana sa? Agai padahal nisseng. Itu gaga koe. Aja tassekekeng. Nigi-nigi makkunrai malomo malengngi lakkainna pasti lomo iya dalle. Itu kuncinya. Betul, Pak? Aja lalo tamasekke. Makanya saya diwasiatkan, saya punya mursyid tarekat. Aga napodanga, "Nak, aja lalo mu berhubungan narekko pubbai passuroangeng makkunraimu ko mangillauko." Biasa ikabbi ini nasa, "Katu lampu di pernah mati." Aja, aja. Aja, aja. Kakang aja lakka. Magai, iya nengka makkunrai makotu pasti anakna tu dena melo akor. Tuli siappang ewang-ewanna tu wija-wijae. Yang kedua, cia mangkalinga baca. Makanya dalam berhubungan itu ada beberapa aturannya. Aja berhubungan narekko cakkaruddu ladde makkunrai. Nasaba kapang monro darai, de nulle mabbicara itu anak. Gangka 7 taung itu de pernah bicara. Iya nengka anak tuli makkedani, "Amma, atta," ai, lanro cakkaruddu iya tu. Itu gaga koe. Aja, aja lalo. Makanya kita disuruh berwudu. Magi ya ko jenne, napatedde cakkaruddu nate karena itu. Matinroki nappa tateddu, kemudian berhubungan, kemudian dia langsung tidur, dia tidak minum ataupun tidak berwudu, maka itu nana wedding mate laleng pettang. Iya ko puraki mannippi berhubungan badan, takko motoki berhubungan secara nyata, na takko monro dara makkunraie, itu anaknya itu kena epilepsi atau penyakit ayam. Pulokko tinangka tau nakenna sese manukang. Salah satu orang tuanya bermimpi itu. Makanya ko meloki makkibua wija-wija madeceng, tuntu agama, de tasuro tama pesantren, alena metto lo pesantren, itu pesan gurutta Pak Prof Quraisyah. Diwasiatkan kepada gurutta di Bone ini, mantan ketua Nahdlatul Ulama Kabupaten Bone, Bapak Profesor Doktor Arifuddin. Saya masih sempat bincang dengan beliau itu. Aga nawasiatkan, berhubungan sesudah sholat duhur. Ko melo ko wijammu, pattuntu paddisseng. Imonrinna loro. Itu ada hadisnya. Itu ada hadisnya, tapi itu hadis isyarat. Aga nasa Nabitta, ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Magi na siang dia sebut, kenapa bukan malam? Itu karena isyarat. Yang kedua, sebelum dan sesudah sholat subuh, sabbara tu anak-anak. Tapi engka makanjala, kok kita nih Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, cuma agak berat. Saya aja memprotes itu, sementara aja nak memprotes. Imam Al-Ghazali mau protes. Makkedai pangulutta Imam Al-Ghazali, Iyako engka tau berhubungan di bulan Ramadan pas selesai buka puasa, pura minum wae putih, tidak makan apa-apa, kemudian berhubungan dengan pasangannya, natakko monro dare tu makkunrai, wedding mancaji tau panrita wijammu. Minimal itu jadi ulama, maksimal bisa jadi wali. Magai, saya pernah tanyakan sama gurutta, makkeda hena, de gaga setang tu leppe ko ramalang. Yang kedua, depa gaga dosa mupigau ri puramu makkasiwiang macawe lao ri Puang. Yang ketiga, iyatu wettu nitarima tongeng paddoangeng. Iyako berhubungan kokko tu natakko monro dara makkunraie, bahkan natamba gurutta, makkunraie naleppi limanna ku yase'na arona, naponri ase lima taunna, napattulekkeng lima taunna aro, lima biona aroanewe, nappa napajjello, nabaca, "Rabbana atina fid dunya hasanah," leppang nappa mangillau. Naliseri iyaro. Apa iyatu doa Rabbana atina nasa gurutta degaga ise'na, na. Itu doa kosong. Cek kosong iyatu. Makanya disebut sapu jagat, apa depa gaga ise'na. Rabbana atina fid dunya hasanah. Leppakko deceng aganna lino macinnai, liseri ko tu. Iyanatu nangka makkeda iya anakku ki tengngana die wakkibua, madeceng tu matu. Engka to tu pasenna tomatoatta makkeda tannia tu wija lao tu wakkibua. Tau tu wakkibuana. Magai? Nasaba okki ro nillau. Ko pajaba, okki tu tillau. Bupati, okki tu illau. Saya punya mursyid itu anakna pameto. Yang pertama pejabat, yang kedua pengusaha, yang ketiga pasti anakku nanti ini cerdas. Anak yang ketiga itu jadi doktor di Jepang, di bidang hortikultura. Yang kedua pengusaha di Singapura. Yang pertama itu pejabat. Makkedaka biasa, aga nawatisseng gurutta, makkeda wettunna wakkibua na willau memang. Itu ilmunya orang tua dulu itu. Lamba ni, Pak, di? Magampang. Ko lamba, Ibu, tapabbaine pe mabbapak. Ajarkan ke anak-anak kita. Makanya namotu mahakeka, pendidikan anak ada di situ. Pasinrajai bembe'e ko mupake mahakeka ko aroane. Ko dua mugere pasinraja, ko de nasinraja ciddi na umbilang. Magai, iya nengka nana hakeka nasinraja mo bembe'na pasti adele matu ko maraja. Tapi iya ko de nasinraja ite, de nulle adele itu. Iya nana makkunrai muhakekai paressa ji rioloanna, iya ko de nasinraja aja mualai. Pitte isappai bembe sinraja ji rioloanna supaya magai anakmu de namacecce matu. Yang kedua, iya ko bembe iya keka ipake mahakeka, aja mupoloi bukunna malampe, aja mureppai bukunna mallibue. Alai balulanna mubukkurangi bukunna, ise'na namuala munasui, bukunna sibawa balulanna lemmai, supaya magai, de napolo bukunna anakmu nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu wasiat itu. Iya ko mannasu akeka, aja namapesse nasunna, supaya sininna tauwe de gaga lemmurangi nyawa wija-wijammu. Nassiang nyawa tauwe. Kemudian masak, antar dan bawakan, aja mulli itello manre, magai, supaya anakmu ko jokkai tetap berhasil. Timbangi ulu'na, cukur habis, jangan engkau sisa walau hanya selembar. Timbangi siaga tana'na, alliangi ulaweng muassidakkangi. Magai, tannia roppo mujajiang atuna. Itu ilmunya Rasulullah sudah mengajarkan kita ribuan tahun yang lalu. Tapi jarang tau pake. Kemudian, aja tatarima passolo ko mahakekaki. Magai, iya nengka nana hakekai, de naharang, de namadosa teko tarima passolo, nasaba passidakkana tauwe. Tapi issengngi, iya nengka tau mahakeka, natarima di passolo titai. Iya ko salasai anakna tu massikola, wedding siladda sappa jama tu nappa wedding majjama. Tawaja dalle ko salama. Tapi iya nengka anak-anak de tatarima passolo ko tahakekai bititai, depa nasalasai nengka jama-jama tajeng. Itu intinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya ulama-ulama dulu itu sudah merentet itu. Hanya kalau kita ingin mengikuti, ajarkan ke anak-anak kita. Tacobai tatessi, Pak Bu. Kenapa orang-orang itu engka tu masaka degaga tulanna, itu masakan akikah. Karena tulangnya itu ditanam. Iyana de to nareppa bukunna mallibue, de napolo bukunna mallamperangnge. Makanya hanya tulang rusuknya itu di bagian punggungnya saja dilepas. Aja tatetta. Dagingnya diambil, kemudian tulangnya dibungkus dengan kulitnya, nappa ilemma. Magai, de nakennai lasoli anak, de napolo bukunna, de nareppa bukunna, nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu jaminan itu, Pak. Itu sunnah. Makanya tafaulnya itu besar. Kemudian, makkedaka aja onna tasussai, Bu, aja lalo tajagaiwi lakkaita. Itu rone ke kami gangka rone, iya mi bawa cedde. Tellu barisi me rone, mana makkunrai, bo, belana lo monri. Cedde metto mani aroane ko lino, Pak. 1 banding 7 sekarang. Dena kama lino nasa Nabita ko dena 1 banding 40. Iya, dena siaga rone. Makanya tajagai, Pak, itu biasa te ulaweng mi tu ninna tauwe, sepeda ninna te, motoro ninna te, sapi ninna te, makkokana mo lakkai ninna tauwe. Maega pangalakkai itu. Magai, mega na dara dega tawana. Tapi de tona to mai tau, ayo ko na dara jamo ti tau ibu. Iya tu janda bahaya ladda. De to gaga koe. Apalagi itu tuli mattitto e. Oh, mabbaju ponco, massolara ponco, nappa tama kamara massiara langsung tuli goya. Aku pengen di, oh, iya tu bahaya. Error otakna lakkai tapi iya tu naita. Iya. Makanya tapakessingi servisna. Karena wanita idaman itu cuma tiga. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Apalagi? Iya. Aja tasekkekangi. Makanya tu oroanewe disunnahkan oleh Rasulullah. Kongkai pole langsung ijempui. Aja tonro ko kamarae. Langsung menjemput. Ko weddingi tadapi sebelum nadapi addengnge, noki jempui lakkai tamagai. Karena itu salah satu doa malaikat supaya rumah tangga itu selalu diberikan ketenangan. Tajempui, nappa ajjamaki tabaui limanna, tasapu-sapui pali-palinna, nappa tatanai aga waki buarengngi sayang. Kopi, teh, atau air putih. Ya ko makkedai wae pute bawana, wae putena. Yo puidi, yo pole, mau napengka. Nene ko bobe. Maneng ka baine pada wartawan. Yampai mega roane nalebbirangi ko warkop e, naiya ko bolana. Pa ko ki warkop e tanai pesan apa, Pak? Ya ko bolana, keo pole. Itu kago koe. Iya tona masekke. Iya, makkebbi lakkainna de najampang. Aja tasekkekang. Pak torane ko menre syahwatna, sitengnga mettomi tu otakna makan. Error iya tu, tatanai ni gare. Error, mandari tanai, meki lo dare, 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 dare. Masalah iya tu. Pasang ibu ah, mudahkan dan pakai perhubungan itu sebagai doa. Engka nyameng nalengngi Puang Allah Ta'ala, tettokengngi ati namo de tapalla-palleng. Assahadaki nappa tillau, tembus iya. Iyanatu nakkeda tau panrita riolo, angin lauko ri wettu manyameng. Degaga lawa iyatu paddong. Gitu. Tapi tania pakai kalole, pakai tong-tong. Pasang. Makanya jangan kikir. Dijagaiwi lakkaita. Baca doa. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Akkapitu ko rewengi, akkapitu ko subuh. Insya Allah salama lakkaita. Dan harta dan anak-anak kita. Ya kongka makkunrai baca itu insya Allah. Tapi engkau podangi, Bu, amalanna Aisyah. Setiap subuh Jumat pertama. Ya ko subuh Jumat pammulang umpo uleng, uleng Hijriah. Jadi Rabiul Awal Jumat pertama, Rabiul Akhir Jumat pertama, Jumadil Ula Jumat pertama. Subunna akkibuaki wae pella pada subuh Jumat pertama, adu mengikuti arah tawaf. Tabacangi inna anzalnahu. Nappa tapatenna siru iyaro paggarutta ko tengngana, pajapi maccenne wae, nappa tala takka menre. Iya kongka lakkai pappala-pala pangemosiang, iya ko paji maccenne wae, tapatennapi nappa takka. Tabacangi surah Al-Kautsar, nappa taleninungi paja iya tu, Pak. Iya. Nah, jadi. Yang kedua, degaga aroane mulle mabbainewe narekko iya tu namalka bene. Tapalani, Bu. Saya ulang, subuh Jumat pertama, akkibuareng wae pella adu mengikuti arah tawaf, berlawanan arah jarum jam. Tabaca inna anzalnahu. Yako pura tagaru, tapatennangi paggaru joko tengngana, pajapi maccenne wae, tennapi, tabacangi inna a'tainakal kautsar, nappa takka menre, supaya de napangemosiang. Kemudian talengi lakkaita ninungi, sisanya kita minum, usahakan bisa tiga teguk dengan membaca surah Al-Kautsar. Setiap satu ayat satu tegukan. Itu degaga makkunrai saleko lakkainna itu namalkan. Kuncinya itu. Tapalani, Bu. Tapi aroanewe upasangi, ko meki salama, cappuri kopitta ko subuh Jumat. Salama. Makanya Rasulullah sering, Aisyah merengek minta sisanya Nabi, Nabi tidak kasih. Dia minta, "Tidak, saya mau habiskan, saya masih," "Tidak, ya Rasulullah, kasih aku sedikit, ya Rasulullah." Itu karena Nabi tahu. Itu tidak setiap waktu. Ini yang harus kita anukan. Sebenarnya namotu wija-wija, ya tu pakeang. Supaya de nalemmu nyawana ko tomatoanna. Itu makanya didoakan pakai itu. Makanya pakanjaki. Tapi mega to tu makkunrai masalah memang je. Mega. Makanya makkunrai masalah. Makanya makkeda gurutta, lima makkunrai de no dipubaine. Nomor siddi aja mupubaine makkunrai maloppoi bitina. Tega yaseng pajjokka, de name monro bolae, oh, macconne maccurita. Naisseng maneng urusanna te, Pak, tuli ma Facebook ni. Naseng mapeddi wetang iyanu ko Bone, mapeddi docilna anu ko Kalimantan, purana bo sepeda iyanu ko Surabaya, mapeddi isinna iyanu ko Makassar, padahal ke lakkainna jamba-jamba de nisseng. Urusanna maneng mi tau nisseng. De to kapang Facebook ko e. Ha? Cede-cede makkibua status, mappangewa siba lakkainna coddo, tappa makkibua status, "Aku menyesal, pengkhianat, seandainya ku tahu memang dari dulu." Piye. Nappa makkibua gambara lope-lope pecah. Kada duda makko me yawa, "Sabar sayang." Ini yang jadi masalah. Nah, dega solusi ko Facebook e. Meki kami tai. Bisa dibuktikan. Akkibuani gare status e. "Mohon maaf sahabatku yang di Facebook ini. Siapa yang bisa bantu? Aku punya utang 300 ribu, tidak bisa bayar." Pasti aga ku yawana, dega mello nomor rekening. Aga pale? Up, up, up. Degaga. Makko aga? Yang kedua, aja mupubaine makkunrai malampe bulu matanna. Kega yaseng kita-kita agi-agi nalli teto menalli. Oh, mapeddi ulu, mangarisani, magani, magani. Oh, bajujunna ciagenna. Botting bali bolana massaraga, botting sapisanna massaraga, botting sibuan majang massaraga. Tacica maneng mi napake. Pa meto tu makkunrai engka dosana, depa na baju-baju na madosa. Ko mai pake bajunna naseng makkeda matu te to lia mana napake, padahal de nakkeda tau, alena mi makkeda. Makko aga? Makko aja tassakka wisseng. Aja tamalampe bulu mata, matanre cinaga gena liten menalli, nongari engka maneng icicil. Macicil ni penne, macicil ni ambala, macicil ni, oh, cicil maneng. Mapeddi ulu, na makkeda gurutta, lebbi ramu itu nalellungnge sujangeng, nalellungnge tanggala. Nah, hera to kaja mite makkunrai, melli penne 10 losi. Iyoki mi yasengnge ni patama lamarie. Memang relakaina penne palastik. Awe. Reppai penne palastik hadiah Rinso. Cere karistal ijiji okko lamarie iponriolo. Sana memino lakaina walla cere kappo-kappo e moto ni napake. Makko aga? Makko salisapa maka soli yelli malleppe pi nipake. Purani malleppe sempajang sunna mi allepperengnge. Isanna melo massempajang parellu ya moro salisapa napanno keddi tuli napake. Massuro majjai waju-waju cia paja, tapi ko mesi dape lakkai nemo tu daster na sope-sope tuli napake. Asa manyameng macakke, pe ko tana macakke, tellu nasabbo na papa teppanna. Pahang Ibu, ah? Yang ketiga, aja mupubaine makkunrai passappa dui. Kega yaseng matinro pi lakkainna nakapesa i kantonna. Atau baine makko tu, kecuali lakkai kikkiri, sekke gellang, ae de na marigaga. Paka meto tu lakkai maka sekke. Iya. Ongka lakkai makkoro de na marigaga naudina. Tapi jangan melampaui batas. Yang keempat, aja mupubainei makkunrai pakkapala. Kega senna pala maneng mi gaga. Memang ri lakkainna naseng kami tanro ko resto kare manasu ni kami tu paneko, paneko de paci bissai ko. Kami tu pakkanre ko ko mencake maperre ko mawari pellai. Wabengi. Lo mana malo tallo ko kampung muatte ko de to pada mangarang atau lo mana malo Indomie ko beli boleh matu pini wajai. De gaga na pala maneng. Kami tu siri ko tolak ko jongo ko kami tu na pala maneng. Na jallo maneng ni. Apa tu nasu ko tu. Iya nengka makkunrai makko alirangi lao to danappa to layase tajeng. Agunana paddi bola baine makke itu. Iya. Kemudian, ada dua perintah dalam agama. Yang pertama, kirimkan salam. Yang kedua, kirimkan salawat. Kita kadang hanya mengirimkan salawat, tidak mengirimkan salam kepada Nabi. Padahal mengirimkan salam itu untuk kita mendapatkan perhatian langsung. Mengirimkan salawat itu untuk syafaat. Ya ko meki mannippi siruntu Nabitta, kiringangi bere selleng. Tapi ya ko meki lolongang syafaatna, takiringangi salawat. Makanya mengirimkan salam dan salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, itu salawat untuk syafaat. Tapi assalamu alaika ya Nabi Allah, itu salam. Makanya baca, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Sayyidi, assalamu alaika ya Aba Barru, assalamu alaika ya Taha, assalamu alaika ya Yasin." Maka menyebut dua nama rahasia ini. Taha dengan Yasin itu adalah nama rahasia Rasulullah. Makanya disebut salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habiballah. Ini dua nama jarang kita sebut. Ya ko meki matinro, ajenneki sukku, liu pappadaki nabitta, tapatadangi pala limata ku yawana pilita, nappa tabere sellengi nabitta, nappa tabaca salawat, nappa tillau hadere. Ya ko de nengka tannippi siruntu nabitta nadapini 40 taung umuru'ta, makkeda to panritae, macilaka iyatu tau. Aja takkeda de nengka, tapi magai, de nengka molli nabitta hadere ku tinro. 40 mi wenninna tuli millau nabitta hadere, besellengi nabitta nappa millau hadere, engka hadere nabitta. Dan Nabi janjikan, siapa yang pernah melihatku dalam mimpinya walau hanya sekali, maka dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Namu iya mita lolongeng paggenna tuli. Makanya ko meki matinro tabaca ya, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah." Nanti terakhir, "Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Nappaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ya Rasulullah, aku merindukan engkau. Mohon ya Rasulullah, datang di dalam mimpiku walaupun hanya sekali seumur hidupku. Aku adalah hambamu, aku adalah umatmu yang sangat merindukan engkau ya Rasulullah. Pasti Rasulullah akan datang. Karena Rasulullah mengatakan, siapa yang mengirimkan salam kepadaku, pasti aku menjawabnya. Karena aku langsung mendengarnya. Itu kuncinya, Pak. Makanya lakukan itu selama 40 malam, insya Allah. Ada hal yang diberikan oleh Allah. Ya, ko maddengo i docili atautta, itu pasang. De naddengo docili ataunna tau ko lino naseng nabitta. Narekko de uteppui asenna ku yolona malaikat. Makanya ko maddengo i docili atautta aja tatutu. Bere sellengi nabitta nappa takiring salawat, nappaki millau doang. Nabi akan menemui kita. Itu isyarat. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.